Алай йисан декабрдин 9-даз Курхуьрел Рагьимован тӀварунихъ галай школада райондин дидед чӀаланни литературадин муаллимрин семинар кьиле фена. Ам «Дишегьлидин къамат лезги литературада» темадин лишандик кваз кьиле тухвана. Семинарда лезги чилин машгьур шаир Сажидинани иштиракна. Муаллимрин йикъан мярекат райондин образованидин управленидин методцентрдин методист Назират Мегьамедовади ачухна ва кьиле тухвана. Йикъан программадик кваз семинардал «Кьегьалвилиз уьмуьрда гьамиша чка ава» темадай и школадин муаллим Майя Абдуразакъова «Гьарда вичикай хан ийида» кьил ганвай ачух тарс гваз Анжелика Шихрагьимова ва «Вири дуьньядин бине диде я» темадай мастер-класс гваз тежрибалу муаллим Гуьзел Межидова экъечӀна. Гьуьрметлу тамашачияр, гила чна куь фикирдиз «Вири дуьньядин бине диде я» темадай тухвай мастер-класс гъизва. Квез хош гелди, сафа гелди, атанвай чи мугьманар, рахада чун хушвилелди, агатдайвал чи араяр. Гьам гъвечӀидаз, гьам чӀехидаз сад я ам. Гьар дуьньядин гьар са няметдин дад я ам. Ам тахьун са рикӀер паддай гъам я ам. Лагь, юлдашар, куь фикирдал, вуж я ам? Гьелбетда, диде. Диде лагьайла, гьар са инсандин чан ицӀак акъатда. Диде лагьайла, гьар са инсандин рикӀел вичин диде акъатда. Гьелбетда, диде. Вири вахтарин диде. Лугьуда хьи, диде виридан кӀвенкӀ я. Лугьуда хьи, дидедилай вири аслу я. Къенин гуьруьш, яни мастер-класс заз къе башламишиз кӀанзава чи райондин кьил Нариман Абдулмуталибован гафарилай. Ада са гуьруьшда лагьанай: виридан бине диде я. Гьам кӀвалин, гьам чӀалан, гьам хуьруьн, гьам райондин, гьам ватандин, гьам дуьньядин, гьам алемдин. Гьихьтин гуьрчег, гьихьтин ширин гафар ятӀа аку. Лугьуда хьи, инсандин къулайвал аслу я хизандилай, а хизандин къулайвал дидедилай. Гьелбетда, дидеди вичин хизан патал, дидеди вичин велед патал чанни гуз гьазур я. Дидедиз вичин чан гьайиф туш, адаз йифен ахвар авач, адаз йикъан кьарай авач. Гьелбетда, ширин затӀар я веледар, веледриз ширин затӀар я дидеяр. РикӀел хкин кван, юлдашар, квез дидедикай, чӀалакай, ватандикай гьихьтин мисалар чида? РикӀел хкин кван. Жамиля. Ватандин къадир гъурбатда чир жеда. Ватандилай, гьеяжандилай. Инсандиз дидени сад я, ватанни сад я. Дуьз, Назират Мегьамедовна. Женнет дидедин кӀвачерик ква. Дидедин кӀвачерик ква. Буба кьейиди садра етим, диде кьейиди иридра етим я лугьуда. Диде веледар садаз тахьайтӀа авурач. Дуьз. Дидени ватан сад я. Инсандихъ са диде, са чӀал, са ватан жеда. Диде идалай зурба гьерекат авач. Ам дагъларилай кьакьан, гьуьлерилай дерин, михьи цуькведин гьавадилайни михьи, гьахьтин затӀ я. Чи эдебиятда, гьелбетда, дидедикай рахун тавур зари авач лагьайтӀани жеда. Чи дидедиз бахшнавай ширин чӀалар, ширин манияр, гьабурун къаматар къалурнавай эсерар чаз лап самбар я. РикӀел хкин кван чна, чи лезги эдебиятда гьихьтин квез зарияр чида, дидедин къамат ачухарнавай, гьабуруз чпин эсерар бахшнавай. Чирна. Межид Гьажиеван «Ирид къаш». Диде сад я, ватан сад я, бахтлу диде хьунал шад я, диде девлет, еке тир, диде девлет, гурлу гад я, гьахьтин диде ава захъ. Чухсагъул, баркалла. Мад рикӀел хкин кван. Самир Мурадов. Сулеймана завайди шиир дидедиз. Етим Эмина завайди. Мад гьихьтин гьикаятдин эсерар чида квез? Межид Гьажиеван «Ирид къаш». Дуьз я, зун рази я. Мад. Расул Гамзатов. Авазва? Талиб Митарован «Элжекар». Абдулмуталибован «Элжекар». Фикир гун кван чна. Дишегьли гьиди вахт къачуртӀани, дишегьли дишегьли я. Адан зегьмет, адан къимет, адан гьерекат гьамиша сад я. Дишегьлидиз виликдай лап четинзавай. Амма четин гьалара, четин шартӀара ада вичин хизан хвена. Лугьуда хьи, бубайрин мисалда, и дишегьлиди, диде дишегьлиди вичин хизан кутани ятӀа, ам чӀурни ийида. ГьакӀ лагьайла, гьар са диде дишегьлиди фикирзава хьи, хизан хуьн патал адан важиблу, гьадан авайди я вичин везифа. Гьа везифа кьилиз акъудун гьадан чӀехи мурад хьун лазим къвезва. Килигзава чун алатай девирдин дишегьлидин къаматдиз. Дишегьлидин къаматда чиникай гьекь кӀвахьиз, азиятдик, зегьметдик, ракъиник, хармандал кӀвалахзава, гъиле гвен гуьзва. Бес рикӀел хкин кван чна СтӀал Сулеймана колхозчи паб Инжиханаз. Инжихана вуж паталди тир зегьмет чӀугвазвайди, ни рикӀел хкида? Ханариз, бегьлериз зегьмет чӀугвазвайни, юлдашар? Вичин бала патал. Ада цуьлерин кьула вичин бала эцигна, ада гвен гуьзвай. А чи чӀехи шаир, чӀехи устад, зари СтӀал Сулеймана гьикӀ лагьанай? А дишегьлидин зегьмет акуна заз, ада зегьмет чӀугвазвай гьайбат акуна заз лагьанай. Эхь, вири вахтарин дидеяр гьар жуьре я, гьа са вахтунда гьабур садни я. Акъвазин кван чун Абдулмуталибован «Элжекар» поэмадал. Абдулмуталибова и поэмада къарагъарнавай къамат дидедин нивай ачухар жеда чаз? За квез куьмекни гуз жеда, Зелиха диде тир ана авайди. Гарах Зелиха. Аксинья. И поэмада ада дидедин къамат ганва, зегьмет чӀугвазвай тир идалай виликди, фронтда авай чпин гадаяр, рухваяр, стхаяр фенвайбуру, абуру куьмекар гун паталди тылда авайбуру, далу пата авайбуру, абуру чпикай алакьдай, сада свитер храза, сада жилетка храза. И Зелихадини анал ацукьна, вичи-вичик ихтилатар ийиз-ийиз, элжекар храза лугьузва. Яраб лугьузва, ибур нел агакьдатӀа и элжекар. Гьи гададал, гьи хцел, гьидал агакьайтӀани, гьам зи хва я лугьузва. Элжекар дидедин рикӀин чимивили, гьа элжекар гададал агакьарна. Гьада дидедин къастуни, гьада гьам къалуриз кӀанзава, гьикьван дидедиз вичин аял, вичин бала ширин ятӀа, гьикьван дидеди, гьар гьи дидедиз хьайитӀани, дидедин мана-метлеб вичин бала хуьн, кӀан хьун, ватандиз вафалу авун, гьа кьилин мана гьам я. Дуьз я. Алава ийиз кӀанзава заз. Зелиха дидеди хранвай гьам элжекар, гьам жакетар, гьам чими гуьлуьтар са вичин хва лагьана хранвачир. Адакай зарафатдихъди хабар кьазвай рушариз ада и жаваб гузвай: гьабур вири чи хваяр я. Нел агакьайтӀани, гьабур чи хваяр я. Зелиха дидедик руьгь акатдай, веледдилай рази жедай чар хтайла, шад жедай кар хьанай. Адаз хци рахкурай чарчяй чир хьанай, душманрин эхир жезвайди, гъалиб жезвайди, гьа вич кьегьал хьиз, игит хьиз хкведайдак муд кутазвай чар тир. Гьа и карди Зелиха дидедик лувар кутунвай. Зелиха диде чаз дяведин бахтсуз диде я лугьуз жедач. Ам бахтлу дидейрикай я. Ада умуд кутазва. Ада гиман гъизва. Къачун кван чна Межид Гьажиеван «Ирид къаш». И повестдин игитдин тӀвар вуж тир? Тамам. Гьелбетда, Тамам. Дуьз я. Тамамакай вуч лугьуз жеда чавай? Гьихьтин дишегьли диде тир ам? Тамам акай чавай гзаф лугьуз жеда, вучиз лагьайтӀа ам ирид къашунихъ гекъигнавай хизандин кьил хьана. Ирид къаш дидеди гайи камар, ирид къаш аваз, ада вичин хизанрихъ иридахъ гекъигна. Вичин хизанрилай гъейри ада къуншидин хизанни хвена. Кьил эсер янавай Метакси, къуншидин па, вичин итимдин дуст тир, абур санал кӀвалахизвай. Гьадахъ галаз гьадан пуд аял, вичин кьве аял, вич, ибур вири ирид кас физва майдандал. Хъсан хьана лугьуз им гад тир вахтунда, гад яз ибур фенвай вокзалдик, гьанал абуру майдандал тарарик ацукьна, серинрик тарарин. Четинзавай и вахтунда виридаз халкь гзаф авай. И четин вахтунда ибур идаз куьмек гузвай гъвечӀи балайри, цӀаракани чӀулава, цӀару вилер чӀулава. Куьмек гузвай вахтунда ибур санал гзаф зегьмет чӀугуна, фена патав, комендантдин патав билетар къачуз, ида комендантдивай вичин билет, вичин гъилевай ирид къаш авай камари гана, билетар къачуз алахъзава. Эхирни комендантди гьадаз ахкузва, амма и адаз билетар гана, ибур рекье тазва. Амма хквезва Дербентдиз. Гьелбетда, Важибат муаллимди чаз гьадан мана-метлеб ачухарзава, хъсан кар я. А тамамаз гьадан къамат ачухун патал, гьадаз гьихьтин хесетар хас я, ни галаз жеда чаз? Хас хесетар гьадаз. Игит диде лугьуз жедани чавай? Жеда. Мад. Асландин рикӀ авай дишегьли лугьуз жедани чавай? Жеда. Чара касдин аялар хуьн, гьелбетда. Гьелбетда. Жуванбур хьиз кьуна. Гьар са. Саркисан хизан хъфейла пуд кас авай гьабур. Аллагь ван ийизва. Чеб абур кьуд кас авай тир. Тамам хизан. Пуд кас абур тир. Идал гьахьзава куьчедай етим аялар, пуд аял. Мад хизанда ирид кас жезва ибур. Ирид кас кашукай хуьн паталди тамам мажбур жезва вичин юкьвавай, вичиз аманат яз тунвай камари маса гуз. Гьадан ачух рикӀ, гьадан руьгь, дидевилин везифа вини дережада аваз акъудуниз килигна, сад тир Аллагьдин гьадаз рехъ гузва. Гьадан юлдаш Семед, уьмуьрдин юлдаш, сагъ-саламатдиз хквезва. Абурун эхир шадди, хъсанди жезва. Юлдашар, рикӀел хкин кван чна Мердали Жалилован «Фу» поэмада къарагъарзавай дидедин къамат. А и къаматдикай чавай, и дидедикай чавай секиндиз, регьятдиз рахаз жедач. Ватандин ЧӀехи дяведин зидвилер, гужар акур дидеяр чаз гзаф ава, самбар ава. Гьабурукай сад Мердали Жалилован «Фу» поэмада авай. И дидедиз гужар авунвай тир душманри. Ам рекьин къерехда куьрсарнавай. Куьрсарнавай дидедин цен аялди ахъайзавачир, шембердин цен. ЧӀугуна кьунвай ада. Фу це лугьуз шехьзавай аял, фу це, фу це лугьузвай аялди. Амма аялдиз чизвачир вичин диде мад ахварай ават тийир ахвар авайди. Мад ам аквазмачир, адакай хабар авачир адаз. Рекьяй физвай са аскерди вичин сумкадай акъудна руквадин ни галай, рекьин руквадин, лугьун за, барутдин ни галай фан кӀус гузва аялдин гъиле. Аквазва аялдиз вичин диде мад акъвазмач, жаваб авач. И вахтунда аялдиз вичин дидедизни куьмек гуз кӀан жезва. Ада физва дидедиз, ма, ма, диде, къачу лугьузва аялдин вилерай накъвар авахьиз. Бес, юлдашар, ихьтин аялдин уьмуьр гьикӀ хьуй? Ихьтин, дугъриданни, исятда рикӀел хквезва. Буба кьейиди са етим я, диде кьейиди ирид етим я. Идалайни фейи гужар, лугьуз кӀанзава заз са кьве гаф, гьакъикъатда дяведа иштиракуна, гьана вилералди гужар акур, халисан гьакъикъатдин игитрикай. Чи хуьряйни Ватандин ЧӀехи дяведиз Куьре Меликан ватандай 240 кас фена. Гьелбетда, гьабур гьадан руьгьдик кваз, къарагъ кӀвачел, къул хуьз экъечӀ лагьай руьгь гьабурун чанда аваз фенвай ксар тир. Гьабурукай 140 кас, 20 кас элкъвезва, 120 кас гьана телеф жезва. Бес гьабурухъни дидеяр авачирни? Гьелбетда, авай. Кьве хва фена, садни хтанач. Пуд хва фена садни хтанач. Гьахьтинбурукай сад КӀварчагъ диде. И КӀварчагъ дидедиз вичин кьве хва дяведиз фейила, идаз ахвар акуна, пака къуз ида лугьузва вичин кьелитдиз: зи кьве хва фенва дяведиз, абур садни хкведач. Аваз са хва кӀвале ама, а ви фенвай хва Нажмудин хтана хьайитӀа заз це ман. Аламатдин кар я, аламатдин. Бес гьакӀ жени ийизва. КӀварчагъ дидедин кьве хцикай садни хквезвач, а кьелитдин са гада хквезва, Нажмудин. Ибур икьрар хьайивал гьадаз гузва хва. Лугьузва Абидат диде: кьве хва фена, эхиримжи нефесдалди вил рекьел алаз амукьна гьам. Са гададиз кьве аял хьана, свас кӀвале авай, а муькуьди эвленмишнавачир. Садни хтун тавурла, бес аламатдин кар тушни, я юлдашар? Бес жегьил итим дяведай хтанач лагьана, са тӀимил вахтни арадайди фенмаз, кьве гъвечӀи аял кӀвале амаз, свас рекьида лагьайла. Дугъриданни заз четин жезва. И кӀвале амукьнавай кьве аялдикай сад аламаз, гьам зи диде я. Гьам зи диде я. Заз и дяведин темади, и дяведи зал хер авунвай инсан я. Зи диде лугьудай тир гьамиша: зун марфадихъ галаз атана, зун хъчерихъ галаз экъечӀна. Вучиз лагьайтӀа, буба дяведа кьейила, диде кӀвале кьейила, гьикьван бедбахтвилер, гьикьван гужар, гьикьван азиятар акуна бес зи дидедиз. За исятда диде лагьайла, зак зурзун акатзава. Зи рикӀел адан тӀалар-тӀалар хьанвай гъилер акъатзава. Гьахьтин дяведин гужар акунвай дидейриз са чӀал лугьун тавуна завай акъвазиз хьанач. Жуван дидедиз бахшнавай чӀал зи ученица Секитада квез лугьуда. И дуьньядал багьа инсан диде я, виридалай масан инсан диде я. Диде я баларин рикӀин гьерекат, диде я вун гьар са кӀвалин берекат. Диде я баларин рикӀин гьерекат, диде я вун гьар са кӀвалин берекат. Зи фикирри тухузва зун яргъариз, низ хабар хьуй зи рикӀикай, диде чан. Аматма кьве вилелай нагъв авахьиз, шеш-шез рикӀел хкизва са диде чан. Аматма кьве вилелай нагъв алахьиз, шеш-шез рикӀел хкизва за диде чан. Гьикьван вилел нагъв алачиз шедай вун, рикӀи рикӀ нез дерт къене хуьз жедай вун. Четин юкъуз вуна са рехъ жагъурдай, гьахьтин масан инсан я вун, диде чан. Четин юкъуз вуна са рехъ жагъурдай, гьахьтин масан инсан я вун, диде чан. Зи фикирри тухузва зун яргъариз, низ хабар хьуй зи рикӀикай, диде чан. Амазма кьве вилелай нагъв алахьиз, шеш-шез рикӀел хкизва за, диде чан. Амазма кьве вилелай нагъв алахьиз, шеш-шез рикӀел хкизва за, диде чан. Диде чан, диде чан, шеш-шез рикӀел хкизва за, диде чан. Диде чан, диде чан, шеш-шез рикӀел хкизва за, диде чан. Баркалла, чан руш. И дяведин темада чаз чна тӀварар кьур дидеяр акьван рикӀиз гуж ганвайбур туш. А инал чна лагьанвай Мегьадан-Али Жалилован «Фу» поэмадай, «Фу» поэмадай, а и гьакъикъатда хьанвай Ханумди, чи Султан-агъа диде, Абидат диде, КӀварчагъ диде, гьакӀ чи хуьруьн амай дидеярни, ибур, гьелбетда, вужар акунвай дидеяр я. Дидедикай рахадайла, дидедикай рахадайла, кӀанзни-такӀанзни чи рикӀел акьалтда чун дидеяр тирди, чи веледар, чи авур крар, чи тавур крар. Зи рикӀел акьазва, исятда и мукьвара хьанвай дидейрин форум хьана и ноябрдин эхиррай Махачкъала шегьерда. Зун гьанин иштиракчи тир. И форумдал къарагъарнавай месэлаяр вири дидейрикай, дидейрин везифайрикай тир. Рамазан Абдулатипова лугьузвай: аял са йис жедалди гъвечӀизмаз дидедин къвалав, дидедин гьавадал чӀехи хьана кӀанда лугьузвай ада. А тербиядин кардин патахъай чӀехи жавабдарвал диде-бубайрин хиве ама лагьанай ада. Анал са хъсан дишегьлиди мад икӀ лагьанай: чна хъел атанмаз, аялри чаз, за ваз гайи са ведреда авай нек ахкуда лугьуз хъел атайла, гила чавай аялривай чаз гьакӀан лугьуз жезмач лагьана дишегьлиди. Ам гьахъ тир, ада лугьузва, чна аялриз гьа некни гузмач лагьанай. Гьа некни чна гузмач, чаз гьа гафни къекъвенар жезмач. Дидеяр, фикир авурла, дугъриданни, аялдиз чарасуз, важиблу кас я бубадилайни. Мад лагьанай анал са дишегьлиди: дидедин некӀедихъ галаз инсандиз хас тир факторар физва инсандин бедендиз. Инсандин дидедин некӀедихъ галаз. Гьелбетда, маса некӀер, маса ихьтин шартӀара чӀехи хьанвай аяларни маса жуьреяр жезва лагьанай ада. Алай вахтунда и алай дидейрини чи лап гьуьрметлу шаиррикай сад, зарийрикай сад, баркаллу лезги рушарикай сад, вуч гъурбатда аваз лезгийрихъ алакъа хуьзвай, лезгияр кӀанзавай, лезги чӀалан гуьгъуьна авай, гьадан геляй экъечӀ тийизвай чаз гьахьтин игит дидеярни, игит чаз гьахьтин зарияр ава. Гьабурукай сад Баку шегьерда яшамиш жезвай Седакъет Керимова я. Ада чаз, адан шиир „Чан диде“ кӀелайла, гьар са инсандин, гьар са дидедин, гьар са диде дишегьлидин чандик зурзун акатда. Зи кӀваче са цаз акӀайла, чан рикӀдай на вишра заз. За багьнадлай хана гевил, тӀал гудай кивишра ваз. Хъел акатна лугьудай на, кьуьзуь хьуй вун, чан бала. Ви сеперни алхиш жедай, им кьатӀузва за гила. Зи рикӀелла, са гъилера ви хатур за гьикӀ ханай, циф илифнай ви вилериз вун гьикӀ перишан хьанай. На лагьанай: са югъ къведи, диде лугьуз шехьди вун, зи гел гьатдач элкъуьртӀани, дуьньядилай яхъди вун. Рехи я зун къе веледрин хуш гафунихъ я цӀигел, фикирри зи тӀарайла рикӀ, вун хкведа зи рикӀел. Зун ви жумда бахтавар тир, уьмуьр валди масан тир, дуьньядилай фад феначиртӀа, диде, вун вуч хъсан тир. Чан диде, чан диде, къвезван ваз зи ван, диде, чан хълагь заз садрахъди, тазва хьи зи чан диде. Гьелбетда, и дидедикай, дидедин веси Седакъет Керимовадин „ЧӀалакай баллададай“ къачунвай чӀук я. И дидедин кьилел дугъриданни ихьтин бедбахтвал атанва. Вири дидейри хьиз кӀвале-шелеваз азиятдик, зегьметдик хвенвай са гада авай и диде эхирдай кьилди кӀвале амукьзава. А шад жедай са кар авай, лекь хьтин дидедин хцикай алим хьанвай, Ам шегьердиз хъфенвай, адахъ хизанни хьанвай, адахъ аяларни хьанвай, хъсан пешени хьанвай, кӀвал-югъни хьанвай. Яваш-яваш дидедивай къакъатзава гада. Я салам-каламни амукьзавач. Эхирни, язух диде, рухни гана кӀвалевай, гьахьзава Бакудиз рекье. Фейи вахтунда идаз аквазва вичин свас, аялар, гада, хизан, ацукьун, къарагъун вири са цӀарцӀе ава. Дуьзмиш хьанва. Амма дидедикай ибуруз ахьтин къайгъу авач. Диде ибуруз саймишиз кӀанзавач. Гададиз вичин диде акунани кӀанзавач. Ада лугьузва: яраб, ихьтин парталар алай и къаридивай вичиз са партални къачуз хьанач жал. Яраб, зун ихьтин къариди ханвайди я жал. Пуд юкъуз яшамиш хьайи дидедивай ина акъвазиз жезвач. 300 йис хьиз жезва идаз, 300 зелан рикӀин пар жезва дидедиз. Элкъвена хтайла, и дидедиз аквазва вичин миресар, мукьва-кьилияр, гьа дидедалай гьал акуна, абур вири гъавурда акьазва. ИкӀ, гьа дидеди тунвай веси тир ам. Дерт чир хьана эл-уба дидед патав атана. Хуьруьнвийри адан гьал хъсандаказ кьатӀана. Кьуд патахъ вил къекъуьрна, дидед веси авуна. Квез веси хьуй, балаяр, заз кимид я лугьумир. И дуьньяда дидед чӀал ала пехъерев вугумир. ИкӀ тавуртӀа, тахьайтӀа, атӀудач чи сузаяр. ЧӀал квахьайтӀа, кьилел чи пара къведа балаяр. Садни хьи, суравай пад чириз тахьуй хциз зи, адан хци гапурди хер авуна рикӀел зи. И дуьньяда хайи муг, хайи диде къинихай, вичин хайи чӀалакай негь авуна синихай, веледдикай ватанди къванни тахьуй миресар. Аллагьди тӀал гана заз масдаз тагуй миресар. Хквен ийизва гада, амма сур алай чкани хуьруьнвийри къалурзавач. Бес исятда алай девирда, юлдашар, чаз гьахьтин дидеяр тӀимил авач. Кьуьзуь хьайила лугьузва хьи, бес ам хъсан туш, ам пис къари хьанва, ам туьнтзава, ада экъуьгъзава. Бес са веледдини лугьузвач хьи, бес зун хадайла ам хъсан тир, зун чӀехи жедайла хъсан тир. Заз гьахьтин тербия, пар-партал гудайла, бес гила вучиз пис хьана? И суал эцигзавач. Белки гьадахъ са гьахьтин авачди себебар, чаз чин тийир. Белки чавай гьадаз куьмек гуз жезвач жедир. Чавай гьа дерди-бала дидедихъ галаз ийиз жезвани? Ваъ. Исятда кьазвай дидеярни гьакӀ я. Дуьз лугьун кван чна, нивай лугьуз жеда, квевай куь балайриз вахт-вахтунда фикир гуз жезвани? Жезвач, заз чиз. Жезвач. Аялдиз вичиз фикир гана кӀан жезва. Гьикьван кӀвалахал алатӀани, гьикьван жув машгъул ятӀани, гьикьван вахт авачтӀани, гьадахъ рахадай, гьадахъ дерди-бала ийидай, гьадакай рикӀе вуч аватӀа чирдай вахт дидедиз жагъурун лазим я. Эхь, дидеяр, исятда авай дидейрин алай девирдиз килигайла, и пуд лагьай жергеда тазвай дидеяр акьван бахтсузбур туш. Лап хъсан бахтлу дидеярни ава чаз. Гьа и Седакъет Керимова вуч бахтлу дидейрикай я. Ада вичиз хъсан туькӀвей хизан, хъсан вичихъ гьахьтин кар, кеспи, пеше, дуьньядал машгьур Сувар ансамблдин регьбер я ам. Вишералди манийрин гьаваярни гьаданбур я, чӀаларни. Вуч Бакуда лезги чӀалакай гьакӀ фикиризвай, гьа ширин сес авай, гьа Аллагь патай пай ганвай кас. Къе чаз и къамат, и гуьзел, и гуьрчег къамат чи Седакъет Керимовадин. Квез къе адаз вичин патай саламар гваз, вичин патай гьуьрметлу ширин, верцӀи гафар гваз куь семинардиз къе гьам атанва. Гьада квез ихтилатар ийизва. Ша буюр, чна адахъ яб акалин. Ша буюр. Квезин чӀаван хийирар, чан жуванбур. Къе СтӀал Сулейман райондин Кур хуьре зурба са мярекат кьиле физва. Лезги чӀалан муаллимрин семинар. Им дамах кутадай кар я. Заз гзафни-гзаф хуш хьана Бакуда лезги чӀалал газет акъудзавай са редактордиз хьиз, лезги чӀал кхьизвай са къелемэгьлидиз хьиз. Пара кьван хуш хьана. Авайвал лагьайтӀа, эхиримжи йисара СтӀал Сулейман районда дидед чӀалаз икрам авун, ам вилик тухун паталди зурба крар кьиле физва. Чи чӀалан жигчи Нариман Абдулмуталибов кьиле аваз, куь районда физвай кӀвалахар руьгь кутадайбур я. Завай хьайитӀа, маса районрини и кардикай чешне къачун герек я. Заз жуван разивал Гузель Алиевнадиз къалуриз кӀанзава. Ада къенин семинар кьиле тухун патал гзаф алахъунар авунва. Заз гьакӀни и семинардиз кӀватӀ хьанвай чи лезги чӀалан муаллимриз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Квез виридаз Бакудай, къе жив къвазвай, къай авай Бакудай чими саламар ракъуриз кӀанзава. И къенин мярекатдин кьетӀенвилер гзафни-гзаф я. Ада лезги чӀалан муаллимрин къе лезги халкьдин, лезги чӀалан вилик жавабдарвал къалурзава. Вуч я жавабдарвал? Къе дуьньяда гзаф гьахъсузвилер кьиле физвай, ассимиляция лугьудай процессди гзаф халкьар арадай акъудзавай береда жи халкьдини суал гана кӀанзава: яраб Аллагь, и ассимиляция жи халкьдин кьилелни атайтӀа, пака чун гьи халкьдин векил тахсирвал я? Чун Аллагьди лезги хьиз халкьнаватӀа, чаз лезгидин къилихар, лезгивал, лезги фагьумар ганватӀа, пака чакай вуч жервал я, чун гьи миллетдин векил хцебирвал я? Гьа и суал жуваз гайидалай сура адан жавабни вич-вичелай арадал къвезва. Жаваб сад я: лезги чӀал хуьн. Бес гьикӀ хуьн и лезги чӀал? Гьа инал чи дидеяр рикӀел къвезва. Чна аялриз мама-папаяр ваъ, диде-бубаяр чирна кӀанзава. Чна аялриз чи дидед чӀалан иервал чирна кӀанзава. КьацӀ галачир, кьацӀанвачир, фасагьатлу, иер, верцӀи чӀал чирна кӀанзава. Гьа икӀ хьайила чи дидед чӀал амукьда. Бес мектебда и чӀал чи аялриз ганарзавайди вуж я? Чи лезги чӀалан муаллимар. Абуру гьикьван иердиз а тарсар тухвайтӀа, аялрин рикӀени гьа иервал гьакӀ ацалтда. Лезги чӀалан муаллимар заз гзафни-гзаф кӀани инсанар я, вучиз лагьайтӀа зи дидени лезги чӀалан муаллим тир. Зун рикӀел хквезва, гьикьван рикӀ алай ятӀа лезги чӀалан тарсарал, гьикӀ гьазур жедай. Къе чи халкь зурба са имтигьандин вилик ква. Чаз дидед чӀал амукьдатӀа, са береда куь хуьруьнви, чи халкьдин зурба шаир Куьре Мелика халкь кӀвачел къарагъарнай: Эй, лезгияр, къул хуьз эгечӀ лагьанай. И гьарайди къене гзаф затӀар авай. Гьарайди къене чӀал хуьнни авай, къул хуьн, ватан хуьн, чил хуьн авай. Къе чна вири лезгийри сад хьиз лагьана кӀанзава: Эй, лезгияр, ша чӀал хуьн, чӀал хуьн тавуртӀа, чаз са шейни амукьдач. Гьа инал за СтӀал Сулейман райондин вири муаллимриз, абурукай яз лезги чӀалан муаллимриз, гьакӀни къенин семинардиз кӀватӀ хьанвай чи муаллимриз, Гуьзел Алиевна кьиле аваз, жуван са манидин гафаралди сагърай лугьуз кӀанзава. Ассаламу алейкум, чан зи жуванбур, дуьньядин гьар пипӀен, гьар са патанбур. ГьикӀ я куь кӀвалер, къар, хъсанзавани, квез халкьдин адетар масанзамани? Ассаламу алейкум, чан зи лезгияр, дидед чӀал лезгидин кьилин ризкьи я. Квахьда чи тахьайтӀа гел дуьньядилай, феначни шумуд са эл дуьньядилай. Къе гьунар дуьньядал гел тан я, лезгияр, лезгидиз дидед чӀал ватан я лезгияр. Сагърай чун, куь кӀвалер къар къени хьурай, куь крар вилик фирай, куь веледар бахтлу хьурай, чи ватан аваз хьурай, чи ватан чи дидейри, чи бубайри къени авурай, чи веледри хъсан суракьар дуьньядин гьар пипӀе атурай. Сагърай, чан жуван. Чна къе къарагъарнавай тема, дидедин тема, гьелбетда, эхирдиз къвезва. Чна къарагъарнава гьар девиррин, гьар чӀаварин дидеяр. Фикир гайила, вири дидеяр сад я, гьа са вахтунда чарани я. Бес дидеяр ава вилерал нагъв алаз амукьай, дидеяр ава бахтлубур, а дидеяр ава алай девирдинбур. Бес алай девирдин дидеярни чин сад хьтинбур туш эхир. Бес Седакъет Керимовади кхьенвай, теснифнавай ЧӀалакай баллада гьана авай дидедин къамат, гьелбетда, гьар са инсандин, гьар са лезгидин рикӀ къарсурдайди хьанва. Амма баркаллу дидеяр, игит дидеярни ава чаз, гьабурукай сад чи Седикъет вах я. Седикъет Керимовадиз авазва ихьтин са шиир. А шиирда ада неинки вичин веледдиз, гьа хьи веледдиз хьайитӀани, хьи дишегьлидиз хьайитӀани, гьада меслят къалурзава, адак къуьн кутазва, адак руьгь кутазва, четин вахтунда адаз куьмек гуз алахъзава ам. Гьа шиирдихъ чна яб акалин, юлдашар. Чан дидедин, вун масакӀа акуна за зи гъилера. Чан дидедин, гъам авай хьи ви вилера. Пел ачуха, чукӀурна фикиррин циф, лув ахъая, чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Сабурлу хьухь, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Виляй накъвар авахьдайди я чан дидедин, дердер вири алахьдайди я чан дидедин. Дуьнья я им, гьар жуьредин крар авай. Дуьнья я им, ял тежедай парар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рехъиз чира чан дидедин. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рехъиз чира чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алахьдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Дуьнья я им, хъсан Вучни пис къвал къвал авай. Уьмуьр я и, дустни душман цал-цал авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къулавай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къулавай. Ам туькӀуьрун регьят жедач чан дидедиз. Къакъатайла, агат жедач чан дидедиз. Ам туькӀуьрун регьят жедач чан дидедиз. Къакъатайла, агат жедач чан дидедиз. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтаварли. Чан дидедин алатдайди я гьар мичӀи йис. Чан дидедин виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин дердер вири алатдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Уьмуьр я им, гьалзавайдаз гзаф четин. Куьн, аялар, гъвечӀи чӀавуз тӀал я митӀин. ЧӀехи хьайила, рикӀи, дердер ийиз фитӀин. Акваз-акваз рехи жеда чан дидеди. Икьван крар эхиз жедани чан дидеди? Сабурлу хьухь, сабурлу хьухь, чан дидеди. Чан дидеди, чан дидеди. Ихьтин ялавлу гафар лагьанвай чи Седакъет вахан теклиф, гьадан меслятар къалурнавай, гьада чаз гузвай акьулар, несигьатар, гьелбетда, чна къачуда. Алай девирда, гьикьван чаз четинзаватӀани, чи дидейриз, иллаки муаллимриз дидедин чӀалан вири ацукьнавайбур, заз чидайвал, вири дидеяр я. Квез виридаз дидеярни ава. Къе вилик акъвазнавай везифа виридалайни важиблу везифайрикай я. ЧӀал хуьн, ватан хуьн, жуван намус хуьн, жуван веледар ватан патал, халкь патал дуьз рекье тун. Гьелбетда, и карда дидедин еке везифа ава, гьадалай аслу я. Чи гъиле ава вири, чав гва вири, азиз дидеяр, азиз муаллимар. Ша чна чи аялриз, ша чна чи тарс гузвай аялриз, ша чна чи хуьруьнвийриз дуьз рехъ къалан, дуьз рекье тун. Чна гьабуриз чӀал кӀанарин, чи ватан кӀанарин, чи диде кӀанарин. Са вахтунда диде лагьайла, жувани жуван диде рикӀелай алуд тийин. Гила чаз чи мярекат акьалтӀариз кӀанзава Седакъет Керимовади теснифнавай «Лезгинкадал илига» манидалди. Къуй квехъ, куь балайрикай рикӀиз регьят жедай, гьабур хуьдай, гьабур дуьз рекье твадай чандин сагъвал хьурай. Къуй куь аялар вирида дамахдайбур хьурай. Къуй абур ватандиз, халкьдиз, дидедиз, лезги чӀалаз вафалубур хьурай. Садрани регъуь жемир чан лагь дидедиз. Садрани регъуь жемир чан лугьуз тур куь балайрив квез. Це акъат тавурай куь балайрин гъиляй. Куь патавай куь балаяр садрани яргъа тахьуй. Куь балайрилай квез ван къведайбур анжах шад, анжах рикӀиз регьят жедай, дуьз рикӀиз регьят хабарар хьурай. Буюр, я ватала. Давайте все вместе споем эту песню. Потому что она уже сделала народную песню. Все её так и называют.